Salut et merci d'être là. Au programme aujourd'hui, l'histoire d'une chanson des Innocents, L'autre Finistère, qui a mis du temps à être écrite et plus encore à devenir l'un des tubes de l'année 1993. J.P. Nataf, le chanteur du groupe, cherchait entre guillemets la grâce pure. L'autre Finistère n'a finalement que le nom de breton. On a tous un endroit qui nous est propre, un lieu dont on a dessiné les contours et où l'on peut vivre avec la personne qu'on aime, souligne Nataf, l'auteur de la chanson qui a relancé le groupe en 1992. Tout le monde a son autre Finistère, où qu'il soit dans le monde, c'est ce qu'il y a d'universel dans la chanson. Quand elle sort en août 1992, les Innocents, qui se sont imposés comme un groupe phare de la scène parisienne, ont la gueule de bois. Leur deuxième album, Fou allié, en bac depuis 6 mois, a reçu un bon accueil, mais les ventes ne décollent pas. 5 ans plus tôt, le groupe a connu un incroyable succès avec son premier titre, Jody. Ont suivi des mois de folie, de tournées, d'émissions télé. Les Inno ont signé chez Virgin et la puissante maison de disques veut des tubes. Forte pression sur le groupe qui mettra 3 ans à composer son deuxième album et 4 ans pour retrouver le chemin du succès. Il faut attendre janvier 1993 pour que l'autre Finistère soit repris en radio puis devienne l'un des tubes de l'année. Porté par la chanson, l'album Fou allié se vend à plus de 700 000 exemplaires. Pourtant, l'accouchement du disque, et de la chanson en particulier, fut très difficile. Personne n'y croyait à cette chanson au début. C'est une chanson rock et enlevée que le groupe a présentée à Virgin. Mais le retour de la maison de disques est glacial et décourageant pour le groupe. Mais il s'accroche et Virgin finit par donner son feu vert pour le deuxième album. J.P. Nataf prend alors sa guitare, son cahier et part tout l'été en Charente écrire les textes, seul au fond du jardin face au marais. Pour l'autre Finistère, il cherchait la grâce et il tenait déjà à cette chanson. Il fallait que le texte soit à la hauteur. Il s'est souvenu que le mot Finistère a bercé son enfance. Il y allait souvent avec son père. Il aimait le mot, sa signification, fin de la terre. Fou amoureux à l'époque, il voulait écrire une chanson d'amour, pure, sans tiroir caché. Quand il écrit sur son cahier dans cet autre Finistère, aux longues plages de silence, il sait qu'il tient la chanson. L'enregistrement en studio est douloureux, sachant que le groupe manque de temps et d'argent. Mais au final, objectif atteint avec un tube resté gravé dans nos mémoires.